Чӗре хӑҫан тапма пӑрахассине никам та пӗлмест. Хӑш чухне вара пурнӑҫа ҫӑлса хӑварас тесен кашни ҫеккунт шутра. 55 ҫулти арҫын ҫӗрле 2 сехетре хӑйне япӑх туйсан тӳрех васкавлӑ пулӑшу бригадине чӗнсе янӑ. Йывӑр туякан арҫынна ҫӑлса хӑварма ҫӑмӑлах пулман. Унӑн чӗри тапма чарӑнсан тухтӑрсем васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ. Анчах та лифтра тыткӑна лекнӗ. Пациента ҫӑлса хӑваракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Кунсерен республикӑри синкерлӗ лару-тӑру медицина центрне вун-вун шӑнкӑрав килет. Каҫхисене те кунта хӑнӑхса ҫитнӗ. Яланхи пекех тухтӑрсем вырӑна вӑхӑтра тата васкавлӑ ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Черетлӗ шӑнкӑравра 55 ҫулхи арҫын хӑйне сывлама йывӑр, чӗре хӗссе ыратать тесе пӗлтернӗ. Юн пусӑмӗ ӳссе кайнӑ тата сывлама та йывӑр пулнӑ пирки кӑкӑр айӗнче ыратма та пуҫланӑ. Пирӗн фельдшерсем ҫитсе килсессӗнех ҫак арҫыннӑн инфаркт пулма пултарас пирки те шухӑшласа илнӗ. Ҫавӑнпа та хӑйсемпе пӗрле пӗтӗм кирлӗ оборудованине илсе пациент патне ҫитнӗ. Пациента тӗрӗсленӗ вӑхӑтра электрокардиограмма тата юн пусӑмне виҫнӗ вӑхӑтра арҫыннӑн сывлӑхӗ татах япӑхланса кайнӑ. Вӑл сасартӑк тӑнне ҫухатса, сывлама пӑрахса чӗри те чарӑнса ларнӑ. Ку ӗнтӗ клиническая смерть. Ҫак каҫ васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн транспортӗнче Владислав Павлов ҫамрӑк тухтӑр-реаниматолог ӗҫленӗ. 20 минута яхӑн вӗсем аптраса ӳкнӗ арҫыннӑн пурнӑҫӗшӗн кӗрешнӗ. Кирлӗ ӗҫсене пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн сыватмӑша илсе ҫитернӗ. Анчах та лифт ӗҫлеме чарӑнса ларнипе пӗчӗк пӳлӗмӗн тыткӑнне лекнӗ. Апла пулин те тухтӑрсем яваплӑха туйса арҫын пурнӑҫӗшӗн кӗрешме пӑрахман. Лифт ӗҫченӗсем хӑтарсан арҫынна малалла кирлӗ пулӑшупа тивӗҫтернӗ. Пӗрремӗш хут чӗрепе чирленӗ 55 ҫулти арҫынна пирӗн пата республикӑри сосудистый центра илсе килнӗ. Ӑна хӑвӑрт операционнӑйне янӑ, операци стентировани тунӑ. Халь вӑл хӑйне лайӑх туять, ку эрнере ӑна киле яратпӑр. Паянхи кун пациент чӗри тикӗссӗн тапать. Тухтӑрсем кӑлтӑклӑ лару-тӑрура та ҫирӗплӗхе ҫухатмасӑр пациента иккӗмӗш пурнӑҫ парнелени хӑшӗ-пӗришӗн асамлӑ пулӑм, тухтӑрсемшӗн вара кулленхи ӗҫ тата пурнӑҫри тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Георгий Кривошеин.